Onorá e maiyafua ibáre cúndor goríyoré kéyal goró sai, e maiyafua ibá duniyar wahid insán hoódde zennúaye nizoré nize 388 bar fóijjonto pelastik sajiri goijjé. Bála fúinno onorá, hobar 388 bar fóijjonto pelastik sajiri goijjé hoódde nizor mukóre. E maiyafua ibár nam óilde ki Fatema Kishban, ibá uggúa socel midiyar influensar. Iranor maiyafua. 2017 adde 2019 thaimor mazé maiyafua ibá socel midiyar mazé eén hodin fothu aflod gorá cúru goijjé, ze fothúre maincé dekíyoré dhora cúru dóijje. Éilla dhorola fothu yaggúa socel midiyar mazé, Facebook, Instagramor mazé post gorá cúru goijjé. Ze súlor mazé yaggúa socel midiyar mazé fothu aflod gorér, é súlor mazé fothu iínoré maincé dekíyoré, foluwar ókkolé dekíyoré dhora cúru dóijje. Fothu iínottú éilla dhor báci uçér. Fothu iínoré saité éilla dhor lagedde cokól boni giyói diya. Ziínoré dekíyoré maincé báfa cúru dóijje dé, iínte annecerel, yáni kuduritittú aiccé dé éilla cókolola manúic noó, bólke boóut zone ibáre manúic noó bóliyoré buijjíl, éilla lagedde fothu iín loiyóre yágguaré. Tóile maiyafua ibáye nizor siyáráre éilla kiyólla goijjé hoilé, Hollywoodor mazé zeggúa ekthís asé, Angelina Jolie, íbaré saiyóre goijjé hoitó sar, íbar díkka óibolla bóliyoré. Tóile ze súlor mazé hóbor yián, ze súlor mazé maiyafuar hálot yián, dec duniyai Iranor mazé agagura sáfalai óigiyoi, yárfore yaggúare hókumotor maincé aiyóre giraftar gorí félaiyé. Giraftar goijjé dé kiyólla, yággua Islamik kanunor uldha ham goijjé dé étolla. Islamik uldha ham kiyén hoilé, zeén niki yágguaye pelastik sajiri goríyoré cokól zeilla borbad gorí félaiyé yían kintu an-Islamik. Islame kintu insánoré éilla ijazot nodé, étolla bóliyoré. Tóile foóila íbaré 10 bosórolla ziyól maijjíl. Ze súlor mazé dec duniyaittú pecar diya cúru dóijje, é súlor mazé yágguaré 14 mac ziyólot donor fore ammottá ei di félaiyé. Tóile laásottú ze súlor mazé maiyafuawá ziyólottú neillé, é súlor mazé yágguaye dawa gorédde bóle, añár siyára éilla noó, bólke añár siyára socel midiyar mazé éilla goríyoré tuillí dé. Éng hoitó sar, mogor yággua ze súlor mazé intarnetor mazé bídiyo cókol loiyóre muúntu aiyé, é súlor mazé yágguaye siyáráre bílkul ódde éilla banaiyé fán lage. Yágguaye añár siyára éilla noó, intarnetor duc ziyán de, yíanoré maincé esep nogoré. Tóile uggúa maiyafuaye nizor siyáráre hóraf gorí félaiyé, yíanor fisé duc ki asé? Iranor hókumote maiyafua íbaré Islamikor uldha hoiyóre erest keéne goilló, yíanor fisé zodi añáráttu saitó mone hoódde óile, añáráttu hoggúa ayotoré kéyal gorá foribó. Ze ayotor mazé adde hádisor mazé keliyarli hoiyé dé, insáne nizor zekkán sífatoré bodole. Yáni uggúa manúic ehón thík asé, íba muyumá boni zagói. Yíano Islamik dórmor mazé bodda ekkán Allar naformani. Ayot iínottú aiccé dé eriya, LGBTQ zentará asé, ítara Allar naformani goré dé étolla bóliyoré, ítararé Islame promot nogoré, Islame ítararé bol nodé éng hoitó sa. Yíanoré tóile añára zanibólla bóliyoré kissú dolilor uzu zai. Zeén niki Súra An-Nisa, ayat nombor 119or mazé, cótane ítararé wada de, tói tarár dilor mazé ammottá acá ókkol foida goré. Lékin cóitane úde ki goré dé, Allar zekkán banaiya cokól asé, yíanoré bigaçibólla kucíc goré dé. Yáni yían hone uskai de dé, yá cótane uskai de dé. Insán íbaré Allaye zeilla banaiyé éilla natáiyoré, oinno ekkán ham goríyoré, Allar loiyóre naformani goré fán. Yáni onor boitta one ehón bála uggúa manúic, bála uggúa maiyafua. Tói morotfuar dilor mazé cótane yián gólai di felé dé, éi tui eilla natákis, tor cokóloré oilla gorí féla, muyumá banai féla, yátoba maiyafuaindór díkka gorí féla. Tóile uggúa maiyafua, zennúa kintu maiyafua íbar dilor mazé arekkán báf aiyé dé ki, tóile tui morotfuar díkka ói zoi. Tóile eilla dhoilla bodhoilla acá ókkol cótane insánor dilor mazé gólai de éng hoitó sa. Ziyánor zoriya ítara Allar zekkán banaiya cokól asé, Allar zekkán banaiya fígar asé, yíanoré bodoliyoré ítara aror dhoilla mikká ói zagói, Allar naformanir mazé muktala ói zagói. Tóile cóitane éilla goré éng hoitó saá de yá. Tóile areggúa bicí impórtent hádis asé, hádisor nombór óilde 2155. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame formailá de, Alla maiyafuain uúnor uore laánot di feçá, zen tará mansi mare. Tói ze Allar banaiya jinícoré bodole, sogór zurbónoré, nizor siyárare, ítarar uore Allaye laánot di feçá éng hoitó saá de. Yáni Kuranor ayotor dolil ibá loiyóre, hádis ibá loiyóre añára yián buzídde, Allaye zeilla banaiyé éilla zekkán sefat asé, Yíanoré zodi bodolibar kucíc gorédde óile Allar loiyóre bodda ekkán naformani edde kufíri gorédde yá. Kiyá yágguaré Allaye zekkán cúndor diyé, yían loiyóre yággua kúci no tákedde étella bóliyoré. Yían loiyóre añára yían buzílam de áñzi fare, mogor bodoli no fare. Allar zekkán orijinal sefát diyoré insánoré duniya yíanor mazé difeçáiye yíanoré. Étella aññí maa bóinain ókkolóre rikuwes goríyum, Allaye tuáñre zeilla goríyoré difeçáiye, éilla goríyoré táko. Tuáñre tuñí no bodoliyó. Yían bodda kufúri. Acá goríyum onorá bídiyo ibáttu boóut kissú Islamik nolej cíki faijjó bóliyoré. Cúkuriya onorá añáre becá-becí sápot goróde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.